Jonggipa jakgrikko sin·sengna gita nangnika. Angni ka·sara Kristo jonggipa Mr. Jakgrik M. Sangma, ia rongtala bia ka·atanio nang·koba Isolan okamaha ine na·a bebe ra·an baksa ia somaini bako ku·rachakama? Ku·rachakgenchim ong·ode, anga nang·ko indakeba sing·na gita nangnika. Nang·ni mikkango, nang·ni jakchi rim·enggipa me·chikko Isolan nang·na pattigimin mande somodan jikgipa ine na·a bebe ra·an baksa ia somaini bako ra·na ku·rachakama? Ku·rachakgenchim ong·ode nang·ko sing·na gita nangnikua. Mandeni janggi tanganio, pilak duk suk neng·nikani, katchaan ba kusi ong·ani salrangba sokbana gita maia. Uandakmiting somairangoba haida cha·sia okkria, be·enni gita sabisi sokbanaba donga. Uandakgipa somairangoba watgalgija ia me·chikko, nang·ni jakchi rim·enggipa me·chikko na·a ia somaio aldumittangna gita ku·rachakama? Ku·rachakgenchim ong·ode na·a ia kattarangko nang·ni ka·tongo donchina anga nang·ko mol·mola. Aro ia kattarangan janggi tanga salgimiko nang·ko gisik ratani gita ong·china. Anga nang·na ia somaio Isolni bimungo ia kattarangko agana. Apsan dake anga Kristoo nogipa Do·ringchi CH Marakkoba ia somaini bako sing·na gita nangnika. Ka·sara Kristoo nogipa Miss Do·ringchi CH Marak, ia rongtala bia ka·atanio nang·koba Isolan okamaha ine na·aba bebe ra·ama? Bebe ra·genchim ong·ode nang·ko sing·kuna gita nangnika. Nang·ni mikkango nang·ni jakchi rim·enggipa me·asako Isolan nang·na pattigimin, angna on·gimin, angni segipa ine ra·na na·a ku·rachakama? Ku·rachakgenchim ong·ode nang·ko bon·kame sing·a. Mandeni janggi tanganio pilak duk suk neng·nikani, katchaan ba kusi ong·ani salrang sokbana gita maia. Uandakmiting somairangoba haida mandena sabisi sakonchi aro neng·nikanirang sokbanaba donga. Uandakmiting somairango uko watgalgija gipinna gisik on·gija, ukosan aldumittangna na·a ia somaini bako ku·rachakama? Ku·rachakgenchim ong·ode na·a ia kattarangko nang·ni ka·tongo pangnan donchina, aro ia kattarangko anga nang·na Isolni bimungo on·a. Ia kattarang na·simangni janggi tanganio, na·simangni jora ong·anio, relationship-o pangnan dongkamchina angni ska aro bi·a. Ia kattarang na·simangni skani ong·jachina, indiba Isolni skani gita ong·china. Ia somai joljol anga ring ceremony-na re·bachengna gita nangnika, na·simangni jakgrikenganiko na·simang watna gita man·aignok. Anga Kristoo jonggipa Jodongko Mikkila ia biapona re·bachina gita. Ia jakstemko dake bia ka·atanio patgrikaniba uamangni songgigrikani gita ong·china. Jakgrik aro Do·ringchini janggi tanganioba ia jakstem gitan dingtang dingtang nitobegipa, gamchatbegipa bosturangniko ra·e tarigimin birikchugri gita uamangni ka·saaniba gamchatgipa aro birikchugrigipa ong·china, nitogipa ong·china, aro namen baikamgipa ong·china. Ia jakstemko uamang ia somaini bako patgen. Una skang, anga ia jakstemko Isolna bi·achi pakwaataniko dakna gita nangnikani ong·a. Anga Kristoo an·chingni mondolini, Selsella mondolini assistant pamong, A.M. Sangmako okama ia biapona ia jakstemko bi·achi rongtalatchina gita. Hai an·chingni mikrongrangko mikchipna aro Isolo bi·na. Salgio donggipa chingna ka·sagipa jringjrotni chingni Apa, dingtangmancha ia sal ba somaina, O Apa, chinga nang·ko mitelbea. Ia salni gisepo chingni jonggipa aro nogipako je pamongchin Kristian bia ka·atanio kamrangko ka·engachim, kamrangko ka·engon, O Apa, na·oni kosako ong·enga. Indake ong·engon Apa ia